chifukwa cha nthawi imene tili moyo. Kwambira ndinene kuti wiki ino imene tayamba ino ndi wiki yofunika kwambiri ku dziko la Malawi. Mukudziwa kuti tili ndi zisankho zapatatu. Voti iponyedwa mawa koma wiki yonseyi kukhala kuwerengera mavoti. Powerengera mavoti chinthu chofunika kwambiri, zinthu ziwiri zofunika kwambiri mwa zinthu zina ndi kupezeka kwa magesi ndi internet. Lero tifuna tikambe kwambiri nkhani ya magesi imene ili mkamakama. Poyamba ndinene kuti Genco chifukwa pano ndi ndi anzanga CEO wa Genco Dr. Maxwell Chitao kuti tikhale limodzi tilongosole mtundu wa Malawi dongosolo imene takonza. Zosaida zisankho zika anthu akaponya vote zipite ku malo oyenerera mu nthawi yake ndiponso mwachilungamo. Magesi a Eskom timagula ambiri kuchoka kwa Genco. Eskom pano pasipanga magesi timagula kwa Genco komanso ndi anzathu a solar amene amatipasa magesi 100 megawatts. Pano magesi amene wawa sokwanira kwenikweni yani chifukwa kenena kuti tipange dongosolo onena kuti wiki imene tayambayi kapena sabata inoyo tizikhale ndi mavuto ozimazima kwa magesi. Mukudziwa kuti magesi okhazikika ndi amene amatipasa anzathu a Genco. A solar awo amapezeka masana mpaka na 6 koloko madzulo. Komanso ndi zisankhozi kuyambira mawa 6 koloko mpaka usiku mpaka kucha kwa siku linalo ndi nthawi yoti magesi asazazi akupanga transmit kuchokera ku madera osiyanasiyana mdziko lonse la Malawi. Boma lalengeza ngonena kuti pa 16 mawa kukhale holiday. Cholinga chonena kuti Amalawi onse amene analembesa akhale ndi mpata ukaponya voti kusankha atsogoleri amene akuwafuna. Komanso chuti chimenechi chitipasa mpata ife a Genco ndi Eskom kuti tithe kuperekera magesi kwa Amalawi mosavuta. Choncho tapempha makampani osiyanasiyana tawalembera kuti pa nthawi imeneyi ayesese kuti anthu apite ku holiday apange pause kapena asiye production kuti ife Eskom tikhale ndi mpata wokwanira kuti tiperekere magesi kuti kusakhale load shedding. Ndinene pano kuti ena akufuna kwabwino avomera koma pano kampani ena sakufuna kuvomera kuti asiye production. Koma ife ngati Eskom tikukambira nawobe kunena kuti zisankho nzofunika kwambiri pa dziko lonse lapansi pano. Nthawi ya zisankho ndofunika kwambiri ndi tikupempha kuti iwo atimvesesa. Tikupankhula pafupipafupi ndi zatha kumeki tikumauza mmene zikuyendera. Ndikukhulupirira kuti pofika mawa dongosolo likhala mchimake kuti magesiwa asazimezime nthawi imene zosaida zisankho zikutumizidwa ku MEC head office kapena ku Tower Center ikulu ku Lilongwe. Mwina ina mtakudabwa kunena kuti mbuye monse zisankho zimachitika koma sitimakhala ndi vuto lozimazima kwa magesi kapena ma challenges amene tinawo pakali pano. Mwina Amalawi ambiri simukudziwa kunena kuti pazinthu zingapo zimene zasintha kuchokera 2020 2022 kufika lero. Mwachisanzo zisankho za mbuyomu timaponya mu May. Zaka 5 timaponya mu May. Koma chaka chino ndi 2020 ngati mukumbukira naponya mu September. Ku Malawi kuno May ndi nthawi imene anthu ambiri sakusinso magesi. Makampani ambiri makamaka mati agribusiness amakhala sanambe kugwira ntchito. Ndichulapo ma industries atatu. Yoyamba ndi ya Fodya imakhala kuti sinayambe kugwira ntchito. Yachiwiri ya sugar makampani onse atatu pali Ilova ndi makampani awiri kudwango ndi kunchalo komanso kuti ndi Salima sugar komanso makampani onsewa amapanga ulimi wanthirira onsewa ja umagwisa ntchito magesi a Eskom. So September ndi nthawi imene timati peak period agribusiness a Fodya nawonso pake pano makalikaliki ndi mashini yawo kuchisa Fodya kuti apeze ndalama. Komanso ati
pake panonso nawonso ali m'minda mwawo, mafactory awo akuyenda. So September ndi mwezi wovuta kwambiri, ingati peak period ya Eskom. Komanso ndanena kuti kuchoka 2022 kufika lero 2022 Eskom ine ndi makastoma okwana 549,000. Pamene tunena pano kuchoka 2022 kufika lero Eskom ndi makastoma 710,000. Mutha kuona kuti tapanga bwino kwambiri, koma kupanga bwino konso kumabwera mavuto akeso. Makastoma athu aonjezeka kwambiri, koma mphamvu ya magesi sitinakwanitse kuti tiwonjezere malinga ndi mmene tikuwonjezera makastoma. Mwinanso ino simukudziwa nayo kuti chifukwa dziko la Malawi mozera mwa Eskom tapanga bwino kwambiri, kuwonjezera kwa World Bank itaona kuti Malawi mwa maiko ena onse tapanga bwino kwambiri. Adipasa usati ngongolera, koma adipasa ndalama zokwana $250 million kuti tionjezereso makastoma kuyambira January chaka chamawa okwana 250,000 mu zaka 5 zikubwerazo. Mutha kuona kuti pressure imene ilipo ya magesi ikhale kupitirirabe, koma ndilongosola kuti kodi supply ngati Eskom tikupangapo chani. Ndiyena bwina kumanena kuti no 20 September 2020 kunebe mavuto ndanakaona kuti nthawi yoyo makastoma athu anachepa kwambiri, pano makastoma achuluka ndi pressure ikumachuluka kwambiri. Ndiye ndanakana kuti tapempha anzathu ama industries kuti atithandize kuti mawa kuli holiday, ife ngati Eskom sitikuyembekeza kuti anthu agwira ntchito mawa, chomwecho ndoti mafactory ambiri akhalanso agwira ntchito. Izi zitipangira ubwino kuti tikhale magesi ambiri kusakhale load shedding. Koma ndine kuti zikafika poti mwana ukanaphala fonde nakale kuti anthu ena makampani ena awo tipite kuyankhula nawo, koma zikafika poti mwana ukanaphala magesiwo tizathimisa mbali imene tikuona kuti zingatipangira ubwino kuti zosatira za malizasiyo o zisankhozi ziperekedwe kwa Malawi mu nthawi yoyenera. Muchizungu amene kuti this is of national importance. Inde pakhala zowawa zambiri ku makampani amenewo kuti masiku 4 or 5 amene wawa mwina satha kupanga phindu lokwanira, koma zisankho izizi ndi zofunika kwambiri. Kunena kuti ife ngati Eskom sitingalole kunena kuti zisankhozi zikhale kuti compromise, chifukwa choti Eskom tinakanika kupereka magesi kwa Malawi kuti anzathu ameki ategwira ntchito bwino. So anzathu amakampani wati investese kunena kuti nthawi ngati ali ya Malawi ofuna kwa bwino, nthawi nawonso apange contribute zisankho zofunika kwambiri. Mwachidwe ndikana choncho kupita kisogolo fika muna pakhala mfunsuna kuti no vuto imene litha bwanji. Vuto lili litha ifika mukuziwa kuti tili ndi Malawi Mozambique interconnector imene ifeyo Malawi tinamaliza kale, koma nzathu Mozambique amaliza December January chaka chamawa. Tegula magesi amene wowo ndikuthekera kunena kuti mavuto amagesi ozimazimawa akhala kuti ati. Komanso ife ngati Eskom tikumanga battery energy storage 20 megawatts ku Kanengo, cholinga china kuti nthawi imene mamaka masana tindi spare capacity, nthawi imene tizita kuisunga ndikuyigulisa madzulo nthawi ndikuyifuna kwambiri. Power bank ukaifuna kauyenda utakagulisa ntchito chimozimozi, koma iyi imakhala at much larger scale. Ndi ndikupeka kuti Amalawi anzanga mwandimva bwinobwino, makampaniso mwatindesa bwinobwino kunena kuti munyengo iyi tizichepese tike interest ya ziko pasogolo. Komanso ndipemphe Amalawi onse othekera amene ali ndi mabizinesi ang'onoang'ono kana ndi zigayo kana ndi mafactory pa nthawi iyi atipase mpata akhale pa holiday
kuti mphamvu ya magetsi imeneyoyo ikhale yokwanira kuti tisapange load shed. Ndinenso kuti challenge ina ndionera kuti pali mafactory ena amene ali ku mafeeders amene singathe kupanga load shed chifukwa chokuti mafeeder omwewo ndi amene akuperekera mphamvu ku matale center o ma polling center ena ndi ena. Chifukwa chake tikumema a business akufuna kwabwino kunena kuti paokha nthawi imeneyi atilole kunena kuti asagwire ntchito mphamvu ya magetsi imene tingayiseve kumeneko tichepese kapena tinena kuti tithe kuperekera magetsi kwa Malawi masiku 3-4 akubwerawa mosazimazima kunena kuti zotsatira za magetsi zotsatira za zisankhozi zikhale zovomerezeka komanso zipite kuyenera mu nthawi yake. Chifukwa nthawi zina zotsatira zikamachedwaso pamakhala kukayikirana, koma Eskom kuti ndikuthekera kunena kuti magetsi tikapereka okwanira osazimazima zotsatirazi zizipita mofulumira mu nthawi yake ndipo aliyense adzavomereza zisankhozi mmene zizayendera. Ndipereke m'manja mwa anzanga Genco mina ndi ziwiri zitatu takambepo komano ndisanamalize nthawi yofunika kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndikudziwa kuti mina eni makampani ambiri ndi obwera samakhala Malawi kuno koma tipase ulemu ife ngati nzika za dziko la Malawi kunena kuti nthawi iyi kwa ife atha Malawi atilole tiponye zisankho, atilole anthu akhale pa holiday, atilole atipase magetsiwo kuti ife Malawi tiponye chisankhochi mwaufulu ndi mwamtendere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Kankwamba mwenda CEO Eskom. Ndingo tiaponde manga pamene anena kale meta kozekeraso ngati kwa Genco monga anena kale kuli magetsi ochuluka masodalirika amagenda kuchoka kwa Genco amene timakhala available opezeka nthawi zonse for timapangira kuchoka ku madzi amene amapezeka mu mtsinje wa Shire. So ngati Genco takozekaso kuti timakhala ndi ma maintenance amachini athu amati pakhala kukozekera kuti tifuna tipange prevent plus machina asonongeke. Musabara imene iyi tapanga suspend tayimitsa kaye ma plant maintenance oti timakhala tapanga schedule machine awo tadzatsikula kuti akoze plus aferetu tapanga suspend kuti machine wonse akhala available azipanga magetsi tipange supply ku dziko la Malawi. Ndiye tikatha chisankhochi zabwera ku schedule ya preventive maintenance ku machine amene timafuna akoze nyengo ngati imeneyi. So komanso ma engineers athu onse amene amakhala ku maintenance ali pa standby kuti in case pachitika emergency mwansanga agwire machiniwo ndipo ngati zavuta kwakukulu kuti machini afa oti sanga udzuke nsanga ndiye kuti tilengeza ku mtundu wa Malawi kuti machini akuti afa ndipo vuto lake linali ku motere kuti satha kukozeka mu nthawi yakuti koma pali panopa ma engineers athu onse pa station yankula Kapichira Tedzani Ovwe komanso ma diesel plant athu mapanga Kanengo komanso Luwinga ali pa standby kuti pakhala livuto alipia mwansanga kuti magetsi abwere ku Eskom ipange distribute magetsi aja afike kuma kofuna magetsi afike mwansanga moyenerera. Nengera Genco takuzaso zimenezo panopa machine athu onse ama power station akugwira ntchito upatala kwa machine amodzi akutedzani makata kulengeza kuti anativuta anafa mwezi wa December ndipo takhala uza amene amatipangira ma parts kuti atipangire ma spare parts atibweretsere ndipo tiakoze atiuza kuti atibweretsa ma spare parts amenewo sabale kubwerayi takoza kutsogolo. So kawo akutedzani 31 megawatts ndauti sali online komena osewa ali online kuma diesel plant tapanga soma kuti machine angapo adzuke ndipo pali panopa tili ndi machine 5 ku mapanga oti ali bwinobwino akugwira ntchito kukanengo machine 7 ora akugwira ntchito bwinobwino masoko Luwinga ma diesel plant ma diesel machine okwana awiri akugwira ntchito. So zosata panga kuti magetsi apezeke nthawi imeneyi kuti ma towers amene amagwira ntchito ATNM Airtel komanso Amakra komanso MTL komanso paliponse kufuna magetsi akufunikira apezeke kuti agwire ntchito yake moyenerera nthawi ngati imeneyi. So takozeka motero kuti Eskom ndi Genco tigwire ntchito limodzi ndipo tikulumikizana every minute mu supply magetsi athu kudzera mwa system market operator kuti magetsi azipezeka
madera osiyanasiyana. Zikomo kwambiri. Komanso mwina ndinene chimodzi mamaka kwa anzathu a business yo ndikusindika kwambiri fuka amene ndikufunika kwambiri. Tikaona kuti magesi akuperewera singofika kuthimisa ya tiyapasa notice kumaikhala short notice ndiasimbizinana kuti situ tingothimisa fika mna amakhana mapulani yena koma tiyawuza kuti nthawi yakuti magesi thimisa fika magesiwa akufunika kuti athandizire kuzisankho ndimnani kuti abanye ngothimisa magesi ya tikaona kuti magesiwo demand yakula kwambiri tipereka ma notice kuti magesiwo nthawi yakuti sidikupasani kuti tipereke kumadera amene zisankho zikumangidwa transmit. Mefane ngosindika onea kuti mina abinsi wanea kuti abanji suna tipa konzati onse tinalembera makalata onse tinauza kale komandira nakale kuti ena they have responded negatively. Nde pakafika poti zavuta sitingothimisa AI, we are going to give them notice in the interest of fairness, but this is in the interest of the nation. Thank you.